tikulandileni kudomvera pano ndi panyasa voice box pamene makhala tikambirana nkhani zoti zitatu zokhudza ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye ndizosasabisa dziko la Malawi patakali pano madera ambiri akumana ndi mavuto asakudya kapena kuti kuli njala, makamaka ku boma la Machinga kumene tinamvetsedwa kuti ndithu anthu afika pomadya chitedze. Ndiye bungwe la Malawi First, the People First, motsogozedwa ndithu ndi mtsogoleri wawo amene wandithu ndi Boni Kalindo anapita kayendera ndithu anthu akumachinga kumene anakagawako zinthu zina ndi zina kuti awathandiza anthu amenewa kupeza kanga chepe. Ndi Boni Kalindo anali kumachinga pa lachisanu pamene panali pa 20 September 2024, ndipo kumeneko ndithu anapitanso ndi akuluakulu ena bungwe limeneli la Malawi First. Ndi pano tafuna ndikuonetseni zithunzi zina zimene anajambula kumeneko komanso ka video clip kamene ndithu mmodzi mwa anthu amene amayendetsa bungwe la Malawi First amene wandithu ndi Richard Chimwempepo akucheza ndi banja lina kumeneko ku Machinga. Ndiye ndikali limodzi pano panyasa voice box kuti tione kuti kumeneko Boni Kalindo anaenda bwanji pano panyasa voice box. Boda kumene timaita mwana amanika kudya phalala akangofika mezi 6 mavitao komana amezi 3 ambakayi kudya phalala kapena kudya zimango za juice chani chifukwa chakuswaza kudya kumene ni Malawi First komanso mosogozedwa ndi Boni Kalindo tikuyamikeni kuno kwatiye chipolongo kwatiye Mtungwinda komanso mafumu a Chipolonga iniyo magwira ntchito yaikulu kwambiri kuti mawa ndi mkuchawo azigogowa sakhaso chimozimozi mwina mangowa ayamba ndithu kusogoloko koma ngati pa thandizo lina kuno musakugonere kutulo bwerani kuno kumachinga kwavuta anthu akudya kuti chitedze ngati chakudya mango mwambiri tathokoza uthenga kuti utenga mene anabwera president ajande kuti suti utenga pajana tinakale kuna kuti kubwera kwathu timangofuna tidzadziona ndi mavuto amene kumanawo anthu ndichani tikamangoimba mafoni kumati kumene kuzikutani tipaseni mayina anthu zotsatira zake amene akupindula ndi anthu amene mwina sanayenera kukayi kupindula chifukwa anthu amene akuyenera kupindula ndi azigogowa koyambirira then tizoona amene ali ndi ana ang'onoang'ono kuti umoyo wawo kutani. So apa ife tikubwerera tikaonenso kuna kuti anthu ena tingapemphe thandizo atithandizire kuti tisamangebe tibwere kuno kumachinga. Tathokoza kwambiri mayi wanga.